Tripura GB o hwnkhe mwthangwi manlaiya, bono refer rwsinai hinwi chwng tabuk hwnkhe Hyderabad o twlangjak. Hyderabad o twlangmani chwng rang kwrwi bui rohorwi chwng twlang thangkha aro. Chwng rang kwrwi phano takhuk bukhurok kisa masa riwi, hwnkhe self help group o kisa chwng help manwi chwng twlangwi thanglaikha. Hwnkhe khe tabuk chwng aro tormani bisingo chini rang paisogwi tongkha, tabuk kunu phano khlainai kwrwikha. Doctor to sao norokni rugi hamwi thangnai. Tun kun ta uanadi hinwi, haiphano chini rang kwrwikhani bagwi chwng tabuk tikhlai twi phani kunu lamao kwrwikha. Haini bagwi chwng tabuk chwng kisa sahajyo rok nai tongjago. Chini takhukrokno aro chwng norok sahajyo riya hwnkhe chwng kunu bono rugini tikhlai twi phaimani lamao kwrwikha chwng. Hwnkhe khe jotoni thani ang koina muchungo, ang kisa sahajyo mankha hwnkhe ani rugi hamwi phai manano. Amni songni thani ang jotoni thani sao koiwi, jotono ano sahajyo kisa ri koijadi. Ani bwsa chwla bo kwrwija, bwrwi simi ani bwsa khoroktham tongmani hamjwk thangkha kwnwi. Hwnkhe omo khwlwk kusu tabuk nogo tongo. Hwnkhe bobo bwrwijak ba kunu bor degree manjakya. Haino ang saichung mang bura twtwi rubber ranani kost, ang bahaino gastric rok gwnang, kunu phano samung kaham khe khlai maya, hai phano ang rang puisa nangwi tongmani bagwi ang kosto khe ma tongo daily daily no, rubber ranai rok kosto kheno rai ma tongjago. Tamo tamo nai nang? Ang tabuk naimani hwnkhe joto lukurokni thani ang kisa sahajyo mano muchungo, ang sahajyo maya hwnkhe kunu thangnani lamao kwrwikha. Rugi khe boro? Rugi hwnkhe tabuk Hyderabad o tabuk kwlaijak, operation khaijak wng tongkha tabuk. O rugi la sabo nini tamo kwlai? Ani loge abo. Hwnkhe jagani bumung rok le boro noni bo para? Ani jagani, ang tongmani parani bumung hwnkhe omo kaisa Jelwai para. Chini yang Komla Bagan bwkhak, Komla Bagan khe jotono sio, abo Komla Bagan bwkhakni oro o parking o tongtwi ani nok para no hwnwi tongo, ani para ni bumung Jelwai para. Hwnkhe ani mung hwnkhe ba Ananto Koloi, hwnkhe ani bwrwini bumung hwnkhe Kapti, hwnkhe bini para hwnkhe eko Twidu Khambaro ayang eko South Tripura Twidu Khambaro kwlai bini para hwnkhe. Sal bwswk romwi Hyderabad ni hospital o tabuk tongwi tong? Hyderabad o chwng 8 tarikh o thangmani, August 8 tarikh o thangmani, tini bai hwnkhe, hwnkhe tini o August 2022, 17 tarikh ani takhukrok ano khobor khwnawi panwi phaimani bagwi norokno ang paiphlai hambai ma rwo. Hwnkhe ani logi no rugi hwnkhlai, omo hwnkhlai ani bwsajwk jotoni kusu. Hwnkhe khe chwng semano August mas ni simi no chengjak boni rugi. Chwng oro Thelakungo admission rikha, haiphano oro to kisa arogyo khlainani bagwi. Haiphano bono oro wngliya chwng Agartala twlangwi sonography khaikha, sonography khaimani.